Pantang mudarat deungon ureuëng sehat. Nyang ka salah-salah surah nyoe. Deungon sehat keu tapantang, peue peugah? Hana pantang deungon sehat jih. Tamah sakét teuh. Deungon sehat jih pajoh mak, han jeuet pajoh daging. Deungon sehat jih pajoh jih. Puan na deungon sehat. Pantang jeuet keu mudarat ureuëng sehat. Meunyoe ureuëng sehat hana pantang jih. Pajoh ju, ma bèk le that. Ha? Bèk pantang. Deungon sehat deungon pantang. Hana keunong gula, ka hana pajoh gula lé. Ha, pajoh lagèe ureuëng sakét. Nyan jeuet mudarat tuboh drop. Hareuta keudroe lé agama. Itanyoe hana keunong gula. Ha, bèk le pajoh gula, bèk jak peusaban makanan ngon ureuëng sakét gula, teudrop gula, nyan tinggi nyoe. Nyan tinggi gula. Geujép ubat mangat meunurun gula. Itanyoe ngon paih gula, tajép ubat, drop, han sép gula. Ha? Ureuëng darah tinggi, geujép ubat mangat rendah. Inoe darah rendah, tajép ubat, gadôh darah. Maka jih hana pantang. Pantang nyan jeuet keu mudarat meunyoe teungoh sehat. Saban cit, ha, geupeugah lé Teungku Imam Ghazali, jeuet keu mudarat ureuëng tinggai pantang meunyoe sakét. Meunyoe ureuëng sakét, nyan meunyoe hana geupantang, nyan bahaya. Meunyoe ka sakét. Ka keunong gula, pantang saka. Meunan puléh pih ureuëng-ureuëng sehat ka jak peuduek saka. Peue nyang saka, ka saka ureuëng sakét gula lam nyan. Gula jih peuduek aju. Hah? Dia han sép mah. Ka ubat tinggi darah, bak ureuëng nyang hana tinggi darah. Nyoe waspada, peue waspada? Tamah rendah darah dah nyang ultra. Peue? Tenang. Hah? Tenang. Tenang. Oh, ma dah taseut hana pai sagai. Trép tenang. Lama tenang. Laén lom. Kehidupan yang menyenangkan. Lom. Aku hana geuh paih resep tadi. Panyang lemah lembut, boleh mungkin. Trép seunang, ka lheueh likot. Di pikiran, sekali di pikiran ka seunang kah? Ha? Angke lama teunang. Hai di pikiran tika teunang. Ha? Teungeut. Dek ka troe teungeut. Oke, deungon lapang. Pulang. Ha, gampông nyang ureuëng pantang, soe pantang? Nyang sakét pantang. Nyang sehat, bèk pantang. Ma bèk le. Inoe deh kheun bèk pantang, abéh. Bèk. Ha. Teungoh sehat bèk yue pantang. Neukheun lé Pak Dum, siman nyang pantang ia, maka dianya itu di ateueh yakin daripada yang dibencikan dan di ateueh syok daripada kesehatan. Ureuëng nyang pantang, nyang ka teuntèe lé keu gobnyan. Meunyoe ureuëng nyang pantang, nyang ka teuntèe gobnyan ilèe hana ka na musibah. Meunyoe keu sakét, nyan mantong ragu teuh. Ragu teuh keu puléh. Ini wa hadza husnun, itu bagus pada hal sehat. Dan geukalon lé Rasulullah, berpendapat lé Rasulullah, geukalon lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Suhaib nyang geupajoh ia akan tamar. Wa ihda ainaihi ramad. Ramda. Salah satu daripada dua matanya deungon sakét kheun, "Atakulu tamar wa anta ramad?" Adakah kamu makan kurma gata sakét mata? Ya Rasulullah, innama akulu bisyaqqil akhar. Lôn pajoh kurma deungon siblah treuk, janib Salimah. Fadhahaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, lucu di zaman Nabi kalon Suhaib. Suhaib teungku keunong panah sineuk mata, kabur. Kabur sineuk mata, sineuk sehat ke. Ha. Teungoh pajoh-pajoh kurma, geutanyong Nabi. Ha. Geutanyong Nabi, "Hai, kiban tapajoh kurma, gata sakét mata goe?" Ha. Geujaweueb, "Ya Rasulullah, hana lôn pajoh ngon nyang sakét, lôn pajoh ngon nyang sehat." Hana lôn pajoh ngon nyang sakét, ya Rasulullah. Lôn pajoh ngon nyang Nyang sehat, geukhém Nabi nyan. Terseunyum keu Nabi. Ya. Nung pajoh ngon ata sehat Rasulullah. Yakni janib mata yang salim. Maka neukhém lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kadang ureueng sakét mata hana jipajoh kurma, geupajoh keu nyang sehat geupeugah. Ha? Hana geupajoh keu nyang sakét, geupajoh keu nyang sehat, khém Nabi. Ya, ibu meunan. Jadi, meunyoe tanyoe sakét mata, tapajoh boh kurma nyan mudarat. Ha? Nah, geutanyong lé Nabi, "Hai Suhaib, mata teuh kon sakét, peue tapajoh kurma?" "Lôn pajoh ngon ata nyang sehat. Ha? Kon lôn pajoh keu nyang sakét." Keuneuk peugah meusalah pantang meunan, meunyoe teungoh sehat bèk pantang. Meunyoe teungoh sehat bèk pantang. Jak pantang teungoh sehat. Lheueh buet sakét teuh gara-gara nyan. Teungoh sehat ka sakét. Peugah lé ureueng barô sehat keuh, phon sehat mangat geupantang. Bang geupantang ka kureueng gizi kah? Iji ureueng sakét nyang ka leubeh gizi nyan pantang. Le that pajoh sie kaméng nyan meuga darah tinggi nyan pantang. Le that jieb saka baroe kon. Ha? Ha.